Oui. Ma d imeslayen ara yi-d-tcennuḍ kul ass ad kupiɣ. Nniɣ-ak d sin i ikecmen deffir-i. Nutni i yewwin idrimen, nutni i yewwin taḥrast. Amek? Ad ruḥeɣ ɣer lkumisariya ad sen-fkeɣ lewṣayef-nsen? Tagi telha tagi, akken ay awin ula d nekk. Ha? Sel-iyi, ma wwin-iyi, teẓriḍ ad gluɣ yes-k. Ey, susem. Ẓriɣ anda ad ten-id-afeɣ. Yiwen deg-sen ssneɣ-t. Yernu ttɛawdeɣ ad yi-terẓeḍ aqerruy-iw deg tilifun. Ma tefru d nekk ad k-d-isiwlen. Ṣaḥ. Ɛafiya tkumaṣi tṣeddi. Wasiɛ! Wasiɛ! Ɛla lxir a Dda Mḥend. Ahla yes-k. Anda-t Saɛid? Saɛid atan daxel. Ruḥ a yelli deg lehna. Sekkṛ tawwurt-nni. Iḍher-iyi-d am akken tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra. Tkukraḍ. Mačči d akukru, d leḥya. Xas ayen akka bɣiɣ ad k-t-id-ssutreɣ, mačči d ayen iweɛren fell-ak. I tura ma d agella, ayen tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ mačči d ayen iweɛren fell-i, ayɣer ay tkukruḍ? Ayɣer, nekkini d gma-k. Ur lliɣ ara d aberrani. D tidet. Am akken teẓriḍ, Rmuḥ yebɣa ad yebnu. Fkiɣ-as taqwirt n wadda. Taqwirt n wadda, lɛali-tt. Ugur d laḍen-nni n Ḥmiduc. Yenna-d akken i s-tefkiḍ i Rmuḥ anda ara yebnu, ad iyi-tefkeḍ ula d nekk anda ara bnuɣ. Lameɛna Ḥmiduc atan ar ɣur-k i yella. U keččini atan tebniḍ, Allah ibarek. Uzekka ar ɣur-s ara d-tuɣal. Nniɣ-as akka yugi. Yenna-d tefkiḍ-as i Rmuḥ anda ara yebnu, ad iyi-tefkeḍ ula d nekk anda ara bnuɣ. La, la, la. Acu teqqinuḥ-agi? Ini-as ur ɣ-id-yeǧǧi ara jeddi-k, ad fell-as yeɛfu Rebbi, kra n tferkiwin. Fkiɣ-as-tent i netta, keččini ɣulleɣ-k. Ur d-teqqim ara i tmenna a gma. Ad k-id-iniɣ srid kan. D tibḥirt n welma i d-yenna, yenna-as i ɛemmi ad yi-tt-yefk. Wah, tibḥirt n welma, a dadda, teẓriḍ ḥala tinna i sɛiɣ. Tura nekkini ma d agella yeḥya-yi Sidi Rebbi, ar din ara rreɣ. Meqqar ad ffɣeɣ i ddiq n taddart. Ad teffɣeḍ sya, aql-ak tgerrzeḍ gar lɛum-ak. Ad s-d-talseḍ i ddunit s ugerz. Amek akka-gini ad s-alseɣ i ddunit s ugerz? Ma tesɛiḍ kra n yedrimen, senfeɛ yes-sen tazmert-ik, meqqreḍ tura ass-a. Anda meqqreɣ, anda wwḍeɣ? Atan mazal ur ɣliqeɣ ara 40 n yiseggasen. Neɣ dayen tenɣiḍ ddunit-iw, u tenɣiḍ asirem-iw? Ad tessirmeḍ ad tebnuḍ, lukan tesɛiḍ wumi ara d-teǧǧeḍ. Aql-ak siwa kečč s nina. Ad teǧǧeḍ gma-k deg wuguren akked warraw-is ɣef tfenṭiḍt n wakal. A dda, a dda, ttxil-k ma d ṣṣwab ayen akka i d-teqqareḍ. Ha? Amek, ad sḍeyqeɣ iman-iw, ad ssewsaɛeɣ fell-ak? Ddiq deg wulawen i yella ass-a. Nekk ɣileɣ arraw-iw tettwaliḍ d arraw-ik. Yah, ṣafi win yesɛan ara dderya, atan yemmut umur-is i ddunit. Ha? I twertaḍ nekkini d amuddir? Amek? Cu lehdur-agi? Imi i d-tebdiḍ wigi ass-a, win iruḥen axir. Eǧǧ-iyi ad ɛeddiɣ. Ɛma ya Rebbi, ma ur d-tenniḍ acu ɣef i yeffeɣ akkin dadda-k. Tzerweḍ i yezzerweḍ. Ṣaḥ, ya Rebbi, ṣaḥ. Ziɣ win ur nesɛi ara dderya, yemmut umur-is i ddunit. Acu daɣen i d lehdur-agi? Yaxti, yenna-yi-d, efk-iyi taqwirt n welma. Ad ibnu deg-s mmi-s. Ḥmiduc. Ḥmiduc. Mi s-nniɣ xaṭi, ḥwaǧeɣ-tt. Izerweḍ. Yeffeɣ. Ur d-yeggi ara ad yezɛef ad yeffeɣ akken ikat. D tidet i s-d-tenniḍ. Ḥaca tinna i nekseb. Ar ɣur-m kemm. Uma gar ɣur-s netta xaṭi. I d-iqqar i wacu-yak-tt. Uma d agella tebniḍ dinna. Anwa ara k-iwerten? Ar ɣur ara d-iggri. Tuqeɛ-ik lmeɛna, a wlidi, ur ttekk ara deg ccedda akka. Akken yebɣu yili lḥal d gma-k. Ṭixer, ɣulli-t. Qerriḥ wawal-agi. Qerriḥ wawal-agi. Meḥsub ay d-iqqar kečč d amengur. Atan daɣen anda tt-terriḍ. Lukan d abɛaḍ ara yi-t-id-yinin ad iwali. Meɛna d gma. D gma i yi-t-id-yennan. Ahat tura dayen. Asmi i d-tennim ad iɛawed zzwaǧ i wen-d-nniɣ ssneɣ-t. Nniɣ-as ula i netta, ula ara k-yawin. Ur yebɣi ara mi s-nniɣ akka. Iɣi d nnif i kem-yewwin ɣef yemma-tneɣ. Ad s-tt-yeɛfu Rebbi. Imi d weltma-m. Ass-a ad yefsi s wuglan-is, tid icudd s ufus-is. I yi-ɣaḍen d kunwi. I yegla yes-wen. Ssew-awen lqeṭran d lxel. Nniɣ-as in-asen i la police d nettat i iceggɛen imakaren-nni. Yugi. Ggulleɣ. Ad ruḥeɣ ad sen-iniɣ. D Mayas i yeṭṭfen. Ayɣer i s-tugiḍ? Ah ya xalt, ur nesɛi ara ttbut fell-as. Ur tettu ara, ad texdem di la police. Ad tezmer ad d-tezzi fell-as. U nettat, ad tessen akk tilufa-agi. Ad ggaleɣ ara d nettat i ten-iceggɛen. Yesɛa lḥeqq gma-m. Ɣas d nettat i ten-id-iceggɛen. Imi ulac ttbut, tezmer ad d-tezzi fell-am u ad kem-tessewḥel. D Aksil. Allô? Yerbeḥ. Tura ad d-ṣubbeɣ. Ala, ala, ur ttɛeṭṭileɣ ara. A xalti, aniwer ara tṣubbeḍ? Mazal lḥal, netta ara d-yalin. Aṭas n lecɣal i yi-ttrajun. Amek akka yekfa lxir ula grat wexxam? Ur nwiɣ ara ad iyi-tɣullem. Ṣbaḥ lxir a Nna Seɛdiya. Ur nwiɣ ara ad iyi-tɣullem. Tagmat d idammen. Ilaq ad nemyeɛqal. Kuc aga nemyeɛqal. Nessuter deg-wen taqwirt n lebṣel. Taqwirt n lebṣel a lmumnin! Ay tekkes ugur-agi i d-yeɣlin fell-aɣ. Tugim. Di leɛnaya Rebbi iwumi awent. Iwumi awent. Nekkini ur ɛlimeɣ, ur ḥṣiɣ s wayagi nikat. Yerna lecɣal-agi d wid n yergazen. Nekkini lecɣal-agi beɛden-iyi, xḍiɣ. Teẓriḍ. Kullec ddaw lɛelm-im i d-iḍerru. Ur ɛlimeɣ imi d am-yi-d-yini Saɛid. Saɛid, Saɛid d aḥnin. Iḥemmel gma-s, iḥemmel arraw n gma-s. Lukan am netta, ur aɣ-yettɣull ara. D kemm i d tamedɣult, tkerheḍ-iyi, tkerheḍ arraw-iw. Ah, a Nna Seɛdiya i d-ikkan imi-m. Nekk ala lxir i m-ttmenniɣ, ama i kemmini, ama i warraw-im. Ihi, yehwa-yawen kan teffɣem-d ɣer lɛib ass-a. Taqwirt-nni n welma d ulaqrar a ɣ-id-uɣal. Amek ur fhimeɣ ara? Acu tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ? Ur tefhim ara. Ur tesɛim ara dderya. Lukan d akken terbiḥ ad iḥseb arraw-iw am akken d arraw-is. Imi d nitni ara t-iwerten azekka. Ay agenwi ara d-ikimi. Ur tsetḥaḍ ur tennefḍaḥeḍ. Tjerḥeḍ-iyi, tqerḥeḍ-iyi s lehdur-agi-inek, am akken d tiɣirdemt i d-isman ssem-is fell-i. D nekk i d tiɣirdemt tamesmumt. A tiɛiqert, a tamengurt! Ruḥ ad d-terwiḍ am kemm am tilawin, ad d-tɛemreḍ axxam i wergaz-im. Anaɣ ayagi d Rebbi sebḥanu i d-ireẓqen. Ruḥ ffeɣ-iyi sag-ini. Ffeɣ-iyi deg uxxam-iw. Tqecɛeḍ-iyi-d seg uxxam-iw. Oh, cfu fell-ak. Ur d-tisura n ṭunubil-a. Ɣef wayɣer ara k-fkeɣ tasarut? Takeṛṛust-nneɣ ara k-qqareɣ. a mmi ɛziz. Ayya. Anɛam a mmi. Teẓriḍ d acu i urgaɣ leɛca-nni? Lxir ncallah. Nɛam, urgaɣ nbeddel tamezduɣt u yernu d axxam lɛali. Ayɣer, anda akkagi ɛni ur k-yeɛǧib ara? Xaṭi, dagi sɛiɣ imdukal, u yernu ḥemmleɣ aṭas Maziɣ u netta daɣen iḥemmel-iyi. Ay a mmi, tessexleɛḍ-iyi imi d-tenniḍ nbeddel tamezduɣt yernu d axxam lɛali. Ferḥeɣ imi ad ẓreɣ ass-agi Nna Ṭawes akked Ǧiǧi. Ih, niqal iḍelli ara k-awiɣ ɣer ɣer-sent. Taggara sawleɣ-as i nanna-k Ṭawes, nniɣ-as i wass-agi, am akken teẓriḍ nekkini ad ruḥeɣ ɣer tmurt. Ad teqqimeḍ dinna ar ɣer-sent kra n wussan. Melmi ara d-tuɣaleḍ? Ur ttɛeṭṭileɣ ara a mmi. Ad fruɣ kan lecɣal-iw, ad d-uɣaleɣ qbala ar mmi ɛziz. Ay rbeḥ aya. Sellek sew tura ayefki-inek, akken mi tselkeḍ ad nruḥ. Aksil. Sani akka? Usiɣ-d walaɣ Maestro. Lliɣ sɛiɣ ccɣel ur d-ttaseɣ ara akk ass-agi. I les répétitions n wass-agi, ur d-teḥḍireḍ ara? Xaṭi, ur zmireɣ ara ad ḥeḍreɣ. Wwin-iyi ṭumubil iḍelli. Amek? Ukren-t? Xaṭi, ur tt-ukren ara. Baba mi tt-id-yuɣ, ad t-irḥem Rebbi, yuɣ-itt-id ɣef umeddakel-is, la licence Lmuǧahed. Imi yemmut umeddakel-is aggur-ayagi, usan-d rebɛa n warraw-is, wwin-iyi-tt iḍelli. I la police? La police nnan-ak ma ur tesɛiḍ ara sin n cchud akked lbayan, ur nesɛi acu ad k-nexdem. Ata, aya, tanemmirt. Almi d tura, lukan terniḍ kra, ur d-tettafeḍ ara dayen. A dayen, semmḥeɣ a sidi. Ihu. Asma, lxedma n Afif i nehder akka. D-terriḍ ara akk s lexbar, txedmeḍ, ur txeddmeḍ ara. Ayɣer ur txeddmeḍ ara kečči? Maziɣ, lweqt-agi, kečč i yeḥwaǧen axeddim akteṛ-iw, neɣ ala? Lɛebd-agi tessneḍ? Akka ɣer wayen ur ssineɣ ara? I lxedma d acu-tt? Acu-tt? Tesɛeddayeḍ sselɛa s umekkan ar umekkan. Acu ad hedreɣ qbel yid-s? D ayen iban. Asma. L'affaire-nni n la villa. Kra d-iban ɣef warrac-nni neɣ ulac? Iḍ kamel nekk d anadi. Ulac. Ad uɣalen ad d-banen, ad uɣalen ad d-banen. Ayani, nruḥ ad d-nẓer aterras-agi. Tura? Ay. Azul. Ih, d nekk. Ih? Ad n-ruḥeɣ ass-a? Yerbeḥ, ad n-ruḥeɣ. Amek i k-d-nniɣ zgelli di tilifun? Zzin-iyi-d weḥd-i lliɣ. Ɣaḍ-iyi leɛmer-iw, ḥusseɣ iman-iw ttwaḥeqreɣ. Ẓer d acu ad txedmeḍ. Efk-iyi-d ismawen-nsen. Ternuḍ-iyi-d anda zedɣen. Acu ad sen-txedmeḍ? Ad truḥeḍ ar ɣur-sen? Ceggeɛ-asen yiwen d ameqqran, nnan-as ruḥ ad truḥeḍ. Yerna nnan-as ɣur-k ad d-tuɣaleḍ ar dagi. Yak tenniḍ-iyi-d d rebɛa yid-sen i llan, neɣ ala? Usan-d di rebɛa yid-sen, meɛna nitni setta d atmaten. Ṣafi, imi d nitni di setta yid-sen, u keččini weḥd-k, bɣan ad xedmen fell-ak ddreɛ. Tagi qqaren-as medden tamuḥeqranit. Acu d ak-d-qqareɣ si ṣṣbeḥ? Ɣef tagi i tɣaḍeḍ leɛmer-iw. D acu ak-d-nniɣ a Aksil? Ddreɛ, ddebb-is d ddreɛ. Acu ad txedmeḍ? Neɣ efk-iyi-d ismawen-nsen, tiniḍ-iyi-d anda zedɣen. Aɣbel. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama Anis. Azul. Azul fell-ak. Ata Sidna Fifi d-hḍer-ak. Acu ad sweɣ? Ṣaḥit, tanemmirt-ik. Dayen, neswa-d ma d-nruḥ. Sagi. Ɣur-m iman-nwen ma ur teswim ara. Nusa-d ɣef lecɣal-nneɣ. Ini-d. Yessefhem-ak-d Faysal d acu ara txedmeḍ? Yenna-yi-d. Yenna-yi-d ad tessawiḍ sselɛa dagi din. Wagi d axeddim-ik. Ini-yi-d d akken tessneḍ tizenqatin n temdint. Yella waya? Am lǧib-iw. Yelha. Ini-yi-d. Ixeddim-agi kul ass neɣ? Ixeddim-agi inek mačči kul ass. Mi deg ussan nniḍen, tzemreḍ ad txedmeḍ dagi ar ɣur-i. Ma yella maɛlic, ad ttawiɣ kan sselɛa-yagi. Ur bɣiɣ ara ad rnuɣ ayen nniḍen. Mačči d aɣbel. Ma d lexlaṣ-ik, gar taswiɛt ad nehḍer fell-as. Anis, tzemreḍ ad tettekleḍ fell-as. Iḥrec. Ula d nekk ttekleɣ fell-ak a Faysal. Ini-d isem-ik. Maziɣ. Anis. D aḥbab-ik n Faysal, sawalen-iyi Lbaṛun. Azul Tata Naṣira. Amek tettiliḍ? Labas, labas, lḥemdullah. Labas, labas. Sawaleɣ-as-in i yemma ur yi-d-tettarra ara. Yak d lxir kan? Yemma ass-agi tebda lxedma. Ayɣer ɛni? Yella kra teḥwaǧeḍ? Ih. Axaṭer bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer tmurt. Ih? Ad qqimeɣ kra n wussan, ad d-ǧǧeɣ ɣer-wen Yidir. Yerbeḥ. S lferḥ ameqqran ad yili yid-neɣ. Yerna nekk i cedhaɣ. Aql-iyi deg uṭaksi. Ad n-ɛeddiɣ ad t-serseɣ, ɛass-iyi-d kan ɣef tewwurt, yak? Ih. Dayen ihi. Ad yi-d-tafeḍ deg berra, zdat tewwurt, ad ken-ttarǧuɣ. Saḥit. Ihi akkagi a yelli. Ar taswiɛt. Saḥit. Am i d-iniɣ, asivi-nnem walaɣ-t zgelli. Iɛǧeb-iyi, igerrez. Aṭas n l'expérience i tesɛiḍ. Aṭas n tkebbaniyin i txedmeḍ, surtout takebbanit-agi taneggarut. Yeɛni, igerrez. Acu kan, suref-iyi, sɛiɣ kra n yisteqsiten, bɣiɣ ad yi-tǧawbeḍ fell-asen. Tura, takebbanit-agi txedmeḍ yid-sen kter n 5 snin. Mbeɛd tḥebseḍ. Acuɣer? Ḥebseɣ lxaṭer tfelles, teɣleq tiwwura. D ṣṣeḥ yenna-yi-d Mayas ɣef wannect-agi. Acu kan daɣen, ttwaliɣ belli seg wasmi tḥebseḍ ɣur-sen, ar ass-a ur texdimeḍ ara lǧiha nniḍen. Ayɣer? Ur skiddibeɣ ara fell-ak. Anda ketbeɣ ur yi-d-ttarran ara. Yerbeḥ. Wali. Ɛeddi tura ɣer ssekritarya, ad m-id-inin akk acu n lekwaɣeḍ i ilaqen. Azekka, ncallah, ad tebduḍ. Ncallah. Tanemmirt-ik. Azekka, ncallah. Ad as-tiniḍ d imenqaren deg uqerruy-iw. Ax a xalti, ssu ddwa mi yekkes uqerreḥ. Ugadeɣ ad ak-yexdem Aksil. Wi mi ssawḍen ɣer wakka annect-a, mi tteklen f lɛamurat-nsen. Aksil yenna-d lsetta yid-sen d atmaten. Nniɣ-as, efk-iyi-d l'adresse-nsen, d nekk ara d-iruḥen ad yalin ɣer uxxam-nsen. Yugi. Ih, a xalti. I kemm, ad m-d-fken udem. I cwi imi ur truḥeḍ ara l'Espagne. Tessawel-d ṣṣbeḥ-ayi Kenza. Ur bɣiɣ ara ad tt-qellqeɣ, ffreɣ fell-as. Akken axir imi ur s-tenniḍ ara. Aɣbel kan ara s-ternuḍ. Ha aql-aɣ a lalla nuɣal-d. Am akken aɣ-tefkiḍ ttiɛad. Nessaram ass-a ad ɣ-teqḍuḍ ccɣel-nteɣ. Mačči d asirem. D zzher-im yuki-d yekker. Di cwiṭ ad d-yaweḍ ɣur-m. S leɛqel. S leɛqel kan, am yifker. Yelha wi iṣebren ciṭuḥ, xir wi yessaramen aṭas. Ɛni illa wayen twalaḍ akken iḍan? Yezwi uceddad yeffeɣ-d seg uxrib. Mačči d aqrib, mačči d abɛid. Ara d-itteddu deg ubrid, mačči deg uzrib. Ara d-itteddu qrib ad d-yaweḍ qrib. Xemt ka ciṭuḥ lweɛda a lalla. Win d-imudden aqel, ad yawi aqel. Lbaraka i win i tt-yenwan. Yeḥzen yesmurjaḥ uḥiqel. Tasekkurt ad taɣ asiwan. Nniya. Nniya mi ara tenquqel, medlent tiwwura igenwan. Aya, rnu-yas, rnu-yas. Ha-t-a ya lalla. Anta tagi yeṭṭfen leryaf? Tekcem-d ar tɣerɣert tikwal. Ddmi teddem, teǧǧa-d leḥyaf. Teččur-akent-d ass gar leḥwal. Amayaf, amayaf, ur-kent ad tɣilṭemt d awal. Tagi, attan tbegges-d i ccwal. Deg Rebbi-s, deg Rebbi-s ara taf. Ɛni tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ d acu nniḍen? Tebɣiḍ ad d-tiniḍ anta tagi? Si leqrub-im, ur kem-tebɛid ara. Dayen ẓriɣ anta. Tagi d tislit-iw. D tinna kan i izedɣen ɣer ɣur-i. Ahat d tayeḍ. D nettat! D nettat i yesḍacen yelli-m. Mani ad s-geɣ tilisa? Atenti, wala tilisa, ad s-nerr tilisa. A wi yettinin ẓḍen seg uqerruy-is. Anu-yi taɣawsa telsa. Yelha win iṣebren, leɛmer yuyis. Tuɣalemt-d ass yecban ass-a. Yerbeḥ. Ihi neǧǧa-yam lehna a lalla. Neǧǧa-kem di lehna. Anda llant tmes-agi iceɛlen, ad nruḥ ad tt-nessens. Asseɣbel-iyi deg tilifun a win. Ilaq ad naf arrac-nni. Wa ɣ-d-rren tameẓyant-nni. Amuc la police ur tḥebbes ara tilufa. Tura i fehmeɣ. Tuggadeḍ ad n-ṭṭfen, wa yi-d-jebden. Yak qqareɣ ur walan ara wi d-yeffɣen si lvilla. Ur walan ara udem-iw. Amek? Ṣafi idrimen n baba ruḥen. Areṭṭal-iw ad yeqqim akken yella. Acu ara k-xedmeɣ nekki? Kečč i d-yennan baba ur d-yetteffeɣ ara zik. Tili wwiɣ idrimen, tura kullec yefra. Tenniḍ-iyi-d yella wi ssneɣ deg-sen, neɣ ala? Iḍ kamel nekk d aqelleb. Ulac. Acu yewwin ad xedmeɣ tadyant am tagi? Ilaq ad tent-id-tafeḍ. Ḍebber aqerruy-ik. I teqsiḍt n mmi-s xalti-k, amek? Teqqim-d ar ɣur-k. Nekk qebleɣ. Teẓriḍ nekk ur ḥemmleɣ ara tamuḥeqranit. Yernu ad d-awiɣ akk arrac n lḥuma. Wagi d ccɣel. Ih, dayen tefra. Azekka ad nemsawal. Akka, saḥit a Mayes. Ad tedduḍ ad k-ssiwḍeɣ? Ur ttqelliq ara iman-ik. Sɛiɣ aṭas n lecɣal dayi. Ɣur-k ihi, ah? Azul. Azul a Mass Ferḥat. Dagi ssawalen-iyi-d Ferḥat. Ferḥat kan. Amek iga wass-im amezwaru deg uxeddim? Igerrez? Yelha? Yelha. Ssarameɣ kan axeddim-im nefka ur ẓẓay ara aṭas fell-am. Xaṭi, wulfeɣ xeddmeɣ ayagi. Yerbeḥ. Ma yella kra teḥwaǧeḍ, ɛeddi-d ar ubiru. Tanemmirt a Mass Ferḥat. Ḥṣiɣ tewɛer, tewɛer tnummi. Maɛlic, ad iɛin Rebbi. Tanemmirt.